Yiem haaix wuov domh nauz Meix Fun naaic yiem haaix daaih? O, yiem Auckland fai? Auckland, ok. Heuc haaix naaiv? Waanc Zouv. Ok. Wuov daaih zuqc heuc gormx mi'aqv lorqc, yie mangc daaih daaih. Ok, welcome oc. Maaih haaix dauh fai? Anyone else? We do have mbuo naaiv aqv, souv sin bun yie mbuo buatc dangh oc. Nauz ganh daaih hnangv, mienh daaih aqv? Mienh nyei haaix? Dorh gu'nguaaz, ok. Wuov naaiv zoih nauz orqc, wuov yiem wuov Vintage Park wuov church wuov, yiem nqa'haav nqaang. Ok, welcome oc naaiv nauz. Ih hnoi mbuo saa dien nyei. Aengx maaih haaix dauh nyei fai? Anyone else? Any guests? First time visitor? Ok, hnangv naaic nor mbuo norm ziouc mbuo yietc zungv nzieqc nzieqc hnyouv daux gaux liuz mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh orqc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dor-ziec Tin-Hungh bun yie mbuo duqv qangx gapv zunv naaiv juangc jienv buoqc zaangc ceng Zaangc Diex. Ziouv aac, yie mbuo longc hnyouv haic bun yie mbuo maaih kaeqv mienh, maaih siang-mienh daaih caux jienv yie mbuo ceng Tin-Hungh. Yie mbuo dor-ziec Tin-Hungh, tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo oix zunv dingc hnyouv ceng Ziouv. Tov Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem, tengx dorh nzung guanh, tengx yie mbuo fin-saeng douc Tin-Hungh nyei kuv fienx caux nyungc-nyungc. Ziouv aac, yie mbuo aengx daux gaux weic dorh fu'jueiv nyei fih hnangv. Tov Ziouv bun yie mbuo maaih cong-mengh maaih qaqv. Dor-ziec Tin-Hungh oc. Yie mbuo juix norm ziouc bun Ziouv. Yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Hello. Baengh orn siang-hnyangx oc. Haaix dauh longx nyei fai? Baengh orn nyei. Ok. Ok, naaiv zanc souv jienv oc. Yie longc nzengc yie hnyouv oc, baaux nzung ceng Tin-Hungh. 103 Green. Baaux i nzunc, ok? Lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Weic Tin-Hungh mbuo zuangx mienh cingx duqv hnangv naaiv weic buangh doic. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Lamh jiex mingh mangc jienv Ziouv Yesu cingx duqv hingh. Lamh jiex mingh mangc jienv Ziouv Yesu cingx duqv hingh. Weic Tin-Hungh mbuo zuangx mienh cingx duqv hnangv naaiv weic buangh doic. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Weic Tin-Hungh mbuo zuangx mienh cingx duqv hnangv naaiv weic buangh doic. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. Lamh jiex mingh mangc jienv Ziouv Yesu cingx duqv hingh. Lamh jiex mingh mangc jienv Ziouv Yesu cingx duqv hingh. Weic Tin-Hungh mbuo zuangx mienh cingx duqv hnangv naaiv weic buangh doic. Mbuo lomh nzoih oix daaih gapv qaqv weic Ziouv Yesu. 13 Green. Yie oix ceng Ziouv, ceng Ziouv Yesu. Yie oix ceng Ziouv, ceng Ziouv Yesu. Yie oix ceng Ziouv, ceng Ziouv Yesu. Aa^le^lu^yaa, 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 aa^le^lu^yaa. Yie mbuo maiv dauh zien hnamv Njoux Ziouv, zoux kuv gorx-youz, benx nzengc maanc sic, ndaamv-lungh ndiev maanc mienh nyei nzauh kouv, siou maanc mienh nyei yietc zungv zuiz-ningv. Aa^le^lu^yaa, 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 aa^le^lu^yaa. Ziouv Yesu zoux maanc muotc nyei Ziouv, Ziouv Yesu zoux maanc muotc nyei Ziouv, Ziouv Yesu zoux maanc muotc nyei Ziouv, Ziouv Yesu zoux maanc muotc nyei Ziouv. Aa^le^lu^yaa, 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 aa^le^lu^yaa. 25 green. Bun youh an yie nyei dang. Nungh nzung nyei eix leiz gorngv caux hnyungv, gorngv caux haaix zanc youh an jienv yie mbuo nyei jorqv aqv, haaix zanc douz jienv an jienv yie dang, an jienv yie jorqv, haaix zanc mv nqaai wuov, yie mbuo haaix zanc bun Singx Lingh yiem jienv yie mbuo hnyouv, haaix zanc zieqc jienv, yaac haaix zanc mbenc jienv yie mbuo hnyouv zuov jienv Tin-Hungh. All right, go ahead. Naaiv baaux i nzunc, okay? Bun youh an yie nyei dang bun ninh zieqc jienv. Bun youh an yie nyei dang daux gaux. Bun youh an yie nyei dang bun ninh zieqc jienv. Bun ninh zieqc jienv mingh taux lungh ndorm zanc. Baaux Hosanna, baaux Hosanna, baaux Hosanna bun zoih hungh nyei Hungh. Baaux Hosanna, baaux Hosanna, baaux Hosanna bun Tin-Hungh. Bun youh an yie nyei dang bun ninh zieqc jienv. Bun youh an yie nyei dang daux gaux. Bun youh an yie nyei dang bun ninh zieqc jienv. Bun ninh zieqc jienv mingh taux lungh ndorm zanc. Baaux Hosanna, baaux Hosanna, baaux Hosanna bun zoih hungh nyei Hungh. Baaux Hosanna, baaux Hosanna, baaux Hosanna bun Tin-Hungh. Amen. Number 8. qaqv zoux hungh gunv maanc mienh. Mbuo heuc Yehowa nyei ndoh dorn, Ziouv Yesu, hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx njiec daaih zoux Njoux Ziouv, njoux yie mbuo zuiz-mienh, goiv hnyouv sienx leiz ndutv zuiz. Ganh daaih sienx Yesu, ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Yie mbuo lungh ndiev mienh ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Ziouv maiv gunv haaix dauh lungh ndiev nyei fingx-fingx mienh, Ziouv se daaih longx nyei, ih zanc mienh maanc waaic nzengc. Yiem hmuangx nyei mienh ganh goiv hnyouv daaih sienx Yesu. Yesu dongh ziangh maengc, meih kaux ninh ziouc duqv njoux. Ganh daaih sienx Yesu, ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Yie mbuo lungh ndiev mienh ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Haaix dauh maaih gaengh sienx, maiv dungx zuov goiv hnyouv sienx. Ging-Sou bun mbuo hiuv, Ziouv Yesu hnamv haic mbuo. Maaih lauh taux ziangh hoc sienx nyei mienh duqv njien-youh. Hnamv mienh wuov dauh hungh aengx oix daaih zipv yie mbuo. Ganh daaih sienx Yesu, ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Yie mbuo lungh ndiev mienh ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Ih zanc zueiz duqv oc, baaux ziangx nzung aqv. Zanc fongc horngc nyei cuotv duqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc mbuo. Naaiv ih ndorm baengh orn ndorm, yie ganh se baengh orn nyei jiez sin daaih. Tin-Hungh bun yie maaih maengc ziangh meih jiex tauv oc, laengz zingh. Daaih norm ziangh hoc mbuo yietc zungv aengx gapv zunv daaih longc nqorngv fongc horc. Yie mbuo cie hnamv nyei longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Njoux Ziouv Yesu, meih za'gengh hnamv haic yie mbuo. Laengz zingh haic meih Ziouv, meih guangc jienv meih nyei njang-laangc njiec taux baamh gen daaih njoux yie mbuo, bun yie mbuo, lengc jeiv nyei bun yie mbuo naaiv guanh mienh aengx duqv gapv zunv yiem naaiv ih ndorm, gapv zunv yiem naaiv ceng Ziouv, taaih Ziouv, taux ndaamv-dingh. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo gapv zinh gapv hnyouv fongc horc bun Ziouv, gapv zinh nyaanh dongh Ziouv ceix bun yie mbuo nyei. Ziouv bun yie mbuo maaih gong zoux, yaac maaih nyanc maaih hopv, maaih lui-houx zuqv nyei nyungc Ziouv ceix bun yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo zorqv deix daaih lengc jeiv nyei fongc horc bun Ziouv, an njiec jiu-baang daaih zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih longc duqv horpc mv deix zinh nyaanh daaih zoux Ziouv nyei gong. Yaac tov Ziouv ceix fuqv bun laanh laanh ih ndorm yie mbuo zueiz jienv naaiv ceng Ziouv nyei. Tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Ziouv aac, dongh yie mbuo qiemx nyei Ziouv hiuv nzengc. Ziouv aac, tov Ziouv ceix fuqv bun laanh laanh. Yie mbuo laengz zingh norm ziangh hoc yie mbuo fongc horc dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Dongh haaix souv aengx souv jienv oc, yie mbuo baaux nzung 206. Naaiv baaux i nzunc, okay? Weic haaix diuc tuix mouc maiv nyei hnyouv nzauh fai hnangv mouc daaih corng jienv bun maiv hnoi muangx? Bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh haih tengx duqv meih. Ninh laengz jiex nyei waac ninh maiv la'kuqv. Hmuangx ndaangc cingx daaih jangx, maiv zuqc gamh nziex, maiv dungx bun hnyouv maux, mv baac bungx hnyouv. Tin-Hungh oix zengx meih norm-norm ziangh hoc, muangx liuz maaih lauh Ziouv aengx taux njang-laangc. Haaix zanc haiz hnyouv mun, Ziouv bieqc hnyouv meih, caux meih nyei sic daaih an Ziouv nyei buoz. Meih ziouc maaih caux weic fungx nzengc bun Ziouv. Tin-Hungh ninh hnamv meih, yaac maiv guangc meih. Hmuangx ndaangc cingx daaih jangx, maiv zuqc gamh nziex, maiv dungx bun hnyouv maux, mv baac bungx hnyouv. Tin-Hungh oix zengx meih norm-norm ziangh hoc, muangx liuz maaih lauh Ziouv aengx taux njang-laangc. Weic haaix diuc tuix mouc maiv nyei hnyouv nzauh fai hnangv mouc daaih corng jienv bun maiv hnoi muangx? Bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh haih tengx duqv meih. Ninh laengz jiex nyei waac ninh maiv la'kuqv. Hmuangx ndaangc cingx daaih jangx, maiv zuqc gamh nziex, maiv dungx bun hnyouv maux, mv baac bungx hnyouv. Tin-Hungh oix zengx meih norm-norm ziangh hoc, muangx liuz maaih lauh Ziouv aengx taux njang-laangc. Haaix zanc haiz hnyouv mun, Ziouv bieqc hnyouv meih, caux meih nyei sic daaih an Ziouv nyei buoz. Meih ziouc maaih caux weic fungx nzengc bun Ziouv. Tin-Hungh ninh hnamv meih, yaac maiv guangc meih. Hmuangx ndaangc cingx daaih jangx, maiv zuqc gamh nziex, maiv dungx bun hnyouv maux, mv baac bungx hnyouv. Tin-Hungh oix zengx meih norm-norm ziangh hoc, muangx liuz maaih lauh Ziouv aengx taux njang-laangc. 190. Daaih lorz Ziouv Yesu, maiv dungx dangh gorngv. ziouc dingx laaih nyei wuov deix, heuc ninh mbuo goiv hnyouv yangh yie nyei leiz. Yesu gorngv naaic mbuox zuangx zuiz-mienh daaih, maiv dungx daaih gorngv gaanv daaih. Orn-lorqc, orn-lorqc, gengh duqv zien orn-lorqc, weic duqv nzauh nzengc zuiz hnyouv cing-nzengc daaih, yaac oix gapv zunc yiem Yesu nza'hmien, yiem yietc liuz yiem nyei biauv. Yesu corc caux mbuo gapv zunc yiem naaiv. Ih zanc fih hnangv nyei heuc zuiz-mienh daaih, haiz ninh heuc jienv meih ganh goiv hnyouv daaih, maiv dungx dangh gorngv gaanv daaih. Orn-lorqc, orn-lorqc, gengh duqv zien orn-lorqc, weic duqv nzauh nzengc zuiz hnyouv cing-nzengc daaih, yaac oix gapv zunc yiem Yesu nza'hmien, yiem yietc liuz yiem nyei biauv. Ih zanc baaux ziangx nzung zueiz duqv oc. Benx jienv mbuo hnyouv sipv mbuo nyei fin-saeng faaux daaih oc, nzuonx Ziouv nyei dorngx. Good morning. Baengh orn ndorm. Mbuo yiem Ziouv nyei biauv haiz a'hneiv nyei fai? A'hneiv gorngv Amen. Ceng Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc, laengz zingh mbuo Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo mienh muoz-doic duqv daaih da'yietv nzunc buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Yiem naaiv maaih nyei fai? Sung buoz mangc gaax. Maaih mbu'ziex laanh mienh ih ndorm benx da'yietv nzunc. Your first time here, I want to acknowledge to you too. Raise your hand. One, one. Hnangv oc, laengz zingh Tin-Hungh. Dorh ziec haic Ziouv. Dorh ziec Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Laengz zingh mbuo dorh nzung nyei guanh baaux duqv longx haic, mbuo faix buoz ceng Tin-Hungh oc. Dorh ziec mbuo nyei Ziouv. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac yie gorngv taux Tin-Hungh zoux da'yietv. Bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo oix nyei fai? Oix gorngv Amen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo laanh laanh mienh zuqc hiuv duqv gorngv yiem mbuo cuotv seix daaih yiem naaiv seix zaangc, mbuo maaih dauh Ziouv zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc bun ninh zoux mbuo nyei Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv zeiz bun hungh jaa zoux da'yietv, jangx jienv oc. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv, zeiz hnangv. Amen oc. Amen. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh, dorh ziec Ziouv nyei en. Ih ndorm yie mbuo yiem Ziouv nyei biauv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie mbuo yietc zungv ceng liuz Ziouv yaac muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv koi yie mbuo nyei m'normh, koi yie mbuo nyei hnyouv, haih muangx duqv haiz Ziouv nyei qiex. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Haaix nyungc zoux gauh jienv jiex yiem meih nyei maengc? Haaix nyungc zoux da'yietv meih nyei mouz deic? Mbuo nyei mouz deic maiv fih hnangv. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jienv bun taux mbuo, dongh mbuo oix zoux nyei yiem mbuo nyei seix zaangc. Naaiv se gorngv deix yietc nyeic bun mbuo hiuv duqv mbuo dorh daaih corngh, dorh daaih hnamv gaax, yiem mbuo nyei maengc naaic haaix nyungc zoux da'yietv oc. Mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem nyungc-nyungc zienh. Mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem nyungc-nyungc zienh. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'3 yiemc, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Ging-Sou nyei waac mengh mengh nyei mbuox taux mbuo gorngv cuotv liuz Tin-Hungh, mbuo mv dungx dorh ganh nyungc daaih zoux ziouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo hnyouv, yiem mbuo nyei seix. Mv gunv mbuo mingh taux haaix, yiem haaix norm dorngx, mbuo zuqc jangx jienv bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo maengc. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, mbuo mangc buatc mv nangc maaih dieh nyungc buoqc zaangc nyei biauv camv, nzengc buatc Tin-Hungh nyei buoqc zaangc nyei biauv gauh camv jiex yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Mbuo mingh taux Janx-Taiv, Janx-Laauv deic-bung nor, mbuo mangc oc, buoqc zaangc nyei biauv naaic zoqc nyei, kungx buatc miuc nyei biauv hnangv. Weic zuqc mbuo mingh taux dieh norm dorngx, dieh norm guoqv naaic, mbuo oix zuqc jangx jienv mbuo buatc dieh nyungc buoqc zaangc nyei biauv mbuo mv dungx mingh. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv dungx bieqc, mbuo mv dungx mingh yauv yorx, mbuo mv dungx bieqc mingh caux jienv maaih buonc. Buatc mienh nanv jienv hung mingh baaix, mbuo yaac oix zuqc simv nqoi. Yie naaic, yie mingh taux nziaauc nyei dorngx, mienh gorngv, Ov, oix zuqc mingh mangc ninh mbuo nyei miuc-biauv fai ninh mbuo wuov, yie daaih go-go nyei simv aqv. Mbuo se gorngv mbuo maaih hnyouv oix mingh mangc, oix mingh caux jienv zoux nor, mbuo bun Tin-Hungh mv zeiz da'yietv yiem mbuo nyei maengc aqv. Weic zuqc Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc naaic, mv gunv mbuo mingh taux haaix, hnangv norm dorngx mienh buoqc zaangc haaix nyungc yaac baac, mbuo mv dungx dorh daaih an fatv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc. Weic zuqc Tin-Hungh ganh gorngv yiem naaiv Cuotv I^yipv Sou naaiv ninh gorngv, da'yietv diuh lingc naaic ninh gorngv, Cuotv liuz yie, meih mbuo mv dungx zaangc ganh dauh zienh. Tin-Hungh nyei waac hniev nyei mbuox taux I^saa^laa^en Mienh, mbuo cuotv liuz Tin-Hungh, meih mbuo mv dungx zaangc ganh dauh zienh aqv. Yaac mv dungx nanv ganh nyungc daaih zaangc, mv dungx dorh ganh nyungc daaih an jienv mbuo biauv buoqc zaangc. Maaih ziex nzunc, ih zanc nyei ziangh hoc, ih jaax nyei lungh ndiev yie buatc mbuo dorh wuov phone naaiv, cell phone wuov, benx da'yietv naaiv. Mbuo mv hnamv mangc gaax, mingh taux haaix aac, jienv gau zuqc an jienv sin, gan jienv sin. Nzunc baav mbuo bueix njormh mv baac zuqc an jienv mbuo nzomc dauh ga'hlen nyei aac. Mbuo sienx weic zuqc naaiv norm phone, norm cell phone naaiv, Aa^me^li^gaa deic-bung naaiv zoux gau bun mienh mbienc gau. Kungx mbuo la'kuqv dangh wuov maengx mbuo nyei cie wuov, zuqc yiem jienv naaiv zuqc mingh zorqv aqv. Yiem haaix yiem maiv orn, se gorngv norm phone mv gan jienv mbuo naaic yiem mv orn aqv. Yie mv hiuv duqv norm dorngx zoux haaix nyungc hnangv nor nyei aac. Yie ganh mv baac nzunc baav daaih zuqc dapv jienv yie nyei sin, mingh taux haaix zuqc dorh jienv. Yie zorqv daaih hnamv hnamv Ging-Sou gorngv, mv dungx dorh ganh nyungc daaih zoux da'yietv naaic. Zorqv daaih hnamv hnamv, norm phone naaiv gengh benx da'yietv naaiv fai ni naaic. Loc zorqv daaih hnamv, mv baac jangx jienv oc, phone naaic benx ga'naaiv hnangv. Mbuo zuqc jangx, phone naaic benx things hnangv nyei aac, object hnangv. Mbuo gorngv mv zeiz mbuo nyei Ziouv, mv zeiz mbuo Tin-Hungh. Mbuo mv dungx dorh naaic daaih an mbuo nyei mba'nziu gorn, dorh an mbuo nyei hnyouv, mv baac zuqc dorh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh daaih an mbuo nyei hnyouv, an mbuo mba'nziu gorn. Zeiz hnangv. Aamen nyei fai? Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh. bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem buoqc zaangc. Yiem naaiv oc, Ging-Sou aengx gorngv mbuox mbuo, yiem buoqc zaangc nyei jauv mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv. Mv baac yie ganh caux yie nyei biauv zong mienh aeqv, yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Yo^su^waa Sou 24 zaang 14 yiemc. Gorngv taux Yo^su^waa ninh ganh gorngv, ninh yiem ninh hmuangv doic, yiem ninh biauv zong, zuqc dorh Tin-Hungh daaih zoux buoqc zaangc yiem ninh nyei maengc, yiem ninh hmuangv doic. Ih hnoi mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo laanh laanh mienh zueiz jienv naaiv, mbuo daaih buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv. Mbuo come to worship God, right? Mbuo daaih buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv. Mbuo mv zeiz daaih buoqc zaangc haaix laanh mienh. Mbuo daaih buoqc zaangc mbuo nyei Tin-Hungh, buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng Tin-Hungh, daaih naaiv patv guitar, daaih naaiv mborqv lorqc kix, daaih naaiv baaux nzung longc mbuo nyei qiex ceng mbuo Tin-Hungh zeiz hnangv. Mbuo daaih naaiv muangx Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo zaangh jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo mv zoux dorngc Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Zeiz gorngv aamen. Hnangv nor mbuo laanh laanh mienh hmuangv doic, mbuo zuqc mbuox mbuo nyei dorn mbuo sieqv, mbuo zuqc ginv buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv. Mv gunv yiem leiz-baaix dorngh fai yiem biauv, yiem jauv zaangc, fai mingh taux haaix yiem haaix norm dorngx, mbuo zuqc buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv, zeiz hnangv. Mbuo mv dungx buoqc zaangc ganh nyungc. Aav dauh mienh gorngv, O, ninh hnamv haic ninh, auv kuv dorng jienv jaa. Haaix nyungc gorngv, Honey, honey, I serve you well. Ninh haaix zanc buoqc zaangc nor, maaih dauh mienh zorqv daaih mangc mangc, aav, naaic ninh hnamv gau ninh m'sieqv dorn dorh ninh auv daaih zoux Tin-Hungh fai naaic. Mbuo jangx jienv oc. Mbuo yiem hmuangv doic naaic, mbuo mv zuqc dorh nqox, zuqc dorh auv, zuqc dorh fu'jueiv, zuqc daaih zoux Tin-Hungh. Mv baac zuqc bun Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv dorh mbuo. Ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo zuqc bun ninh, fu-sux ninh, buoqc zaangc ninh, hnangv Yo^su^waa gorngv nyei waac nor. Mbuo laengz zoux nyei fai? Aamen nyei fai? Aamen. Da'faam, mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem hmuangv doic oc. Mv yiemc gorngv taux yiem hmuangv doic oc, jangx yiem buoqc zaangc, mv zuqc yiem hmuangv doic. Mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem hmuangv doic. Haaix dauh daaih lorz yie yaac maiv hnamv yie gauh camv hnamv ninh nyei diex maac, ninh nyei auv caux fu'jueiv caux muoz-doic, liemh ninh ganh nyei maengc, wuov dauh maiv haih zoux yie nyei sai-gorx. Zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo bun mbuo nyei hmuangv doic zoux da'yietv, Tin-Hungh mv haih zoux mbuo nyei Ziouv aqv. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo maengc, liuz mbuo hmuangv doic mbuo zuqc an da'nyeic wuov nyungc. Maaih laanh mienh gorngv, ninh zunh doz ninh gorngv, jienv haic, oix zuqc dorh Tin-Hungh daaih caux hmuangv doic dorh daaih doix-dangc mangc gaax haaix nyungc zoux da'yietv nyei aac. Maaih dauh gorngv, yie laengz ginv nyei hmuangv doic. Maaih laanh mienh gorngv ninh laengz ginv Tin-Hungh. Mbuo ih hnoi se gorngv yiem mbuo hmuangv doic, yiem mbuo biauv zong nor, mbuo laengz ginv Tin-Hungh fai laengz ginv hmuangv doic? Ginv Tin-Hungh wuov deix horpc aqv. Se gorngv ginv hmuangv doic, hmuangv doic naaic tengx duqv mbuo nyei lorqc, mv baac ninh mv haih tengx mbuo yietc liuz. Ninh mv haih beu mbuo yietc liuz, zeiz hnangv. Maaih hnoi mbuo nyei hmuangv doic naaic gox jienv mingh aqv. Mv baac mbuo Tin-Hungh naaic yietc liuz mv gox nyei aqv. Ninh yietc liuz haih goux mbuo. Hnangv nor yiem naaiv mbuo buatc taux heuc mbuo zuqc ginv Tin-Hungh da'yietv, mv zeiz ginv mbuo diex maac, mv zeiz ginv mbuo auv, mv zeiz ginv mbuo fu'jueiv, mv zeiz ginv mbuo muoz-doic. Zeiz hnangv. Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc ginv Tin-Hungh da'yietv. Aamen nyei fai? Aamen. Mbuo mv dungx ginv hmuangv doic zoux da'yietv oc. Zuqc ginv Tin-Hungh zoux da'yietv. Jiex mingh maaih mienh aengx gorngv taux oc, bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem zinh nyaanh. Mbuo oix nyei fai? Mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem zinh nyaanh nyei fai? Maaih ziex nzunc ninh mbuo gorngv, O, yie zuqc bun zinh nyaanh zoux da'yietv. Tin-Hungh mv haih zoux da'yietv oc. Se gorngv Tin-Hungh zoux da'yietv naaic, yie mv maaih nyaanh naaic, yie mv maaih biauv yiem aqv naaic. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou ninh mbuox mbuo, Meih siou jaax nyei ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx jienv wuov aqv. Zeiz nyei, Ging-Sou naaiv mbuo buatc Ging-Sou nyei waac gorngv duqv mengh yaac gorngv duqv cing. Nzunc baav mbuo dorh zinh nyaanh daaih zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Ziouv Yesu yaac gorngv nyei, mbuo mv haih dongh zanc zaangc i dauh zienh. Se gorngv mbuo zaangc mbuo hnamv dauh nor, mbuo nzorng wuov dauh aqv. Hnangv nor mbuo yiem mbuo maengc naaic, mbuo zuqc bun yietc nyungc zoux da'yietv hnangv. Mv zeiz zinh nyaanh. Se gorngv zinh nyaanh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc lorqc, mbuo mv maaih Ziouv gunv mbuo, weic zuqc mbuo hnamv zinh nyaanh gauh camv. Mbuo mv hnamv mbuo Tin-Hungh aqv. Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo hnamv mbuo Tin-Hungh gauh camv nor, mbuo buatc zinh nyaanh naaiv yiem go mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo dorh zinh nyaanh daaih haaix zanc aac, yiem mbuo nza'hmien nor mbuo kungx buatc zinh nyaanh hnangv. Hnangv nor Ging-Sou daaih gorngv mbuox mbuo, mbuo hnyouv yiem haaix, mbuo zinh nyaanh yiem haaix, mbuo hnyouv yiem wuov. Maaih dauh mienh naaiv, taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung, ninh hnamv haic ninh nyaanh. Die aac, ninh liouh jienv hnangv siemv duqv longc, siemv duqv bun Tin-Hungh. Ba'ziex ninh ganh liouh jienv, ninh ganh longc, ninh ganh longc hnangv. Camv gau bingx haaix dauh nza'heix janx-zaqc nimc, naaiv ninh mangc mingh mangc daaih, lungh muonz zanc cuotv ninh mbaeqc yaah mangc haaix ndau hnamv daaih mv maaih janx ba'laqc, haaix bung daaih mv maaih. Naaiv ninh dorh jienv cing mingh wetv kuotv daaih, biopv jienv nqa'haav nqaang, hnamv daaih longx haic aqv nor, hnamv daaih mv maaih haaix dauh nimc aqv. A'hneiv haic nzuonx mingh bueix jienv njormh aqv. Nqa'haav neighbor aqv buatc mi'aqv oc. Ninh nzuonx mingh bueix mienh, wuov dauh janx-zaqc jiex daaih wetv dorh jienv mingh mi'aqv. Ninh gorngv longx haic, louh liouh jienv hnamv daaih maiv haaix dauh buatc. Hnoi jiex hnoi, hlaax jiex hlaax, hnyangx jiex hnyangx, haaix lauh haic, zornc duqv deix, dorh mingh jaa jienv nor mingh taux wetv daaih mv buatc mi'aqv. Se hnangv nor mbuo zinh nyaanh naaic, mbuo mv dungx dorh zinh nyaanh zoux da'yietv. Se gorngv zinh nyaanh zoux da'yietv, mbuo zinh nyaanh haih dingx laaih. Mbuo zinh nyaanh yaac gaeng haih ngaatc haih waaic. Maiv daan naaic oc, aengx maaih dauh gorngv mbuox yie, biopv jienv janx-zaqc mv nimc, mv baac nqa'haav wetv daaih huv nzengc mi'aqv, waaic nzengc mi'aqv, wuom bieqc mingh samx, nyaanh ndorn nzengc mi'aqv, gitv nzengc, maeqv maeqv mv nqoi, dorh mingh bun douz horm, horm gau douz zieqc caux jienv. Mbuo jangx duqv nyei fai? Hnangv nor yie daaih gorngv mbuox mbuo mv dungx bun zinh nyaanh zoux da'yietv oc, zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv. Da'hmz gin, mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv ndaangc meih nyei a'nziaauc doic. Jangx jienv oc, nzunc baav mienh dorh a'nziaauc doic daaih zoux da'yietv nyei aac. Maaih nyanc maaih hopv yaac heuc ninh daaih, heuc a'nziaauc doic hnangv. Zoux nyei heuc a'nziaauc doic hnangv. Se gorngv nyanc nyei ziangh hoc maiv daux gaux aqv, maiv jangx taux Tin-Hungh aqv, kungx bun ninh nyei doic zoux da'yietv hnangv oc. Hnangv nor Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, haaix dauh weic yie guangc ninh nyei biauv, muoz-doic, diex maac, fu'jueiv, lingh deic, wuov dauh guangc yietc gouv ziouc duqv 100 gouv, yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Haiz nyei fai? Put God first before your friends. Jangx jienv oc, mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv ndaangc mbuo nziaauc doic. Ging-Sou mengh mengh nyei nuqv jienv mbuox taux mbuo, mbuo mv zeiz dorh mbuo nziaauc doic daaih zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Maaih ziex nzunc, nziaauc doic naaiv se benx haaix nyungc? Nziaauc doic naaic se benx mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox. Ging-Sou gorngv zien doic, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, zuqc baav mbuo nyei auv dorh mbuo nyei nqox daaih zoux da'yietv. Haaix zanc zuqc buatc jienv ninh mv buatc nor mv duqv aqv. Hnangv nor naaiv yiem mbuo maengc naaic, mbuo nyei auv, mbuo nqox fai mbuo nyei doic benx da'yietv mi'aqv. Hnangv nor Tin-Hungh haih ceix fuqv bun mbuo. Mbuo oix zuqc jangx jienv Yiem naaiv Ging-Sou ninh yaac gorngv mbuox nyei, se gorngv mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv nor, Tin-Hungh bun haaix nyungc mbuo? Yietc gouv ziouc duqv 100 gouv. Ging-Sou gorngv, meih zoux nyei buonc, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun meih. Meih nyei buoz zoux nyei gong, meih duqv yietc ndorn, Tin-Hungh ceix fuqv bun meih duqv buo ndorn. Oix zuqc ih hnyangx meih zoux nyei gong, Tin-Hungh, meih hnamv Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ganh bun gong-ziouv hnamv oix jaa gong-zinh bun meih wuov nyungc. Hnangv nor Tin-Hungh nyei fuqv se longx haic bun taux mbuo. Maiv daan naaic hnangv, mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv nor, ninh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv za'gengh longx haic, everlasting life naaiv. Mbuo gorngv yietc liuz nyei maengc naaiv, mbuo bietv mv duqv, maaiz mv duqv, mv baac zuqc yiem Ziouv Yesu Giduc mbuo cingx daaih haih duqv naaiv nyungc njien-youh, naaiv nyungc orn-lorqc oc. Da'luoqc ginc, naaiv se nqa'haav laai wuov ginc aqv oc. Mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv ziouc duqv Tin-Hungh nyei fuqv. We put God first and get His blessing. Jangx jienv oc, mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo maengc ziouc duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Matv^taai Sou 6 zaang 33 yiemc, gauh longc jienv jiex, meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo nyei, gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih mbuo. Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv mbuox mbuo, mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv, Tin-Hungh cingx daaih haih ceix fuqv bun mbuo. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou mbuo mangc taux ndaangc maengx ninh gorngv ceix haaix nyungc bun? Tin-Hungh ceix nyanc hopv, Tin-Hungh ceix lui-houx, Tin-Hungh ceix biauv, ceix gong, ceix zinh nyaanh bun mbuo, dongh mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haih ceix bun mbuo, weic zuqc mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo yiem nyungc-nyungc, yiem mbuo zoux nyei, yiem mbuo zoux nyei gong, yiem mbuo zoux nyei sic, nyungc-nyungc Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo. Se gorngv mbuo bun mbuo hnyouv Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh fuqv ganh maanc-maanc daaih. Mv baac se gorngv mbuo gunv mbuo ganh, bun mbuo ganh zoux ziouv yiem mbuo ndaangc nor, Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh mv haih ceix fuqv bun mbuo. Nzunc baav mbuo mv duqv fuqv, nzunc baav mbuo lorz mv duqv gong zoux, nzunc baav mbuo haiz mv maaih njien-youh, mv maaih baengh orn, nzunc baav mbuo ganh zoux ziouv gunv mbuo ganh. Nzunc baav mbuo ganh zoux ziouv gunv mbuo ganh liuz nor, mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei baengh orn aqv. Tin-Hungh mv haih ceix fuqv bun mbuo, weic zuqc Tin-Hungh mv duqv zoux ziouv wuov nyungc. Mbuo fongv Tin-Hungh cuotv mbuo hnyouv, fongv Tin-Hungh cuotv mbuo maengc mi'aqv. Mbuo ganh oix gunv mbuo ganh nyei hnyouv, oix gunv mbuo ganh maengc mingh taux haaix gorngv dongh yie, dongh yie nor. Hnangv nor naaiv mbuo Tin-Hungh mv haih zoux ziouv, Tin-Hungh yaac mv haih ceix fuqv bun mbuo. Fu'jueiv faix nyei, maaih, yie jangx zuqc wuov zanc fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, mbuo dorh fu'jueiv ziangh hoc naaic, mbuo caux fu'jueiv faix gorngv waac maah, caux ninh mbuo gorngv, mbuo gorngv mbuox ninh mbuo, Aa die zoux buoz-ndoqv nyeiz nor. Gu'nguaaz gorngv, Aa, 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 nor. Hmuangx m'nqorngv fu'jueiv gorngv, No, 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 no. Me nor. Fu'jueiv gorngv, I'm number one. Fu'jueiv nor gorngv oc. Mbuo gorngv, No, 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 Dad number one. Ninh gorngv, No, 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 Dad number two, I'm number one. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv hnangv nor, mbuo ganh hnamv gaax, mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv, bun Tin-Hungh zoux da'yietv. Mv gunv haaix nyungc aqv, nyei youz naaic mbuo hiuv nyei fai? Nyei youz naaic ninh mv haih gorngv waac. Mv baac yie gorngv mbuox ninh, se gorngv meih ziangh horngh nor, meih duqv dongh mv norm. Se gorngv meih mv benx nor, duqv mv norm. Ninh hmuangx m'nqorngv, ninh hiuv nyei oc. Yie gorngv meih dongh mv norm, hmuangx m'nqorngv mienv mienv nyei. Yie gorngv nyei naaic gaax, meih dongh haaix norm? Dongh norm fai dongh norm hmuangx m'nqorngv, dongh norm hmuangx, dongh norm nor. Ninh dongh norm nor. Ok. Yie gorngv mienh hngongx mienh mv haih gorngv waac, ninh mbuo zungv hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix zoux da'yietv niaa, oix zoux buoz-ndoqv nyeiz niaa. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh, mbuo cin-maanc mv duqv zoux buoz-ndoqv nyeiz. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux buoz-ndoqv nyeiz yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv, zeiz hnangv. Agree nyei? Agree yietc zungv gorngv Amen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo lomh nzoih gapv nyei hnyouv daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv ih hnoi yie mbuo haih bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac, mbuox taux yie mbuo, njaaux taux yie mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem yie mbuo laanh laanh mienh nyei maengc, bun yie mbuo zoux da'yietv yie mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc. Mv gunv yie mbuo yiem hmuangv doic, yiem biauv zong fai yiem wuov naaiv zoux gong, nziaauc doic fai zinh nyaanh nyungc-nyungc, yie mbuo an da'nyeic, yie mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, Ziouv cingx daaih haih ceix fuqv bun yie mbuo. Ziouv cingx daaih haih caux yie mbuo dongh yiem. Ziouv cingx daaih haih bun orn-lorqc, bun njien-youh yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei waac porv mengh bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv seix zaangc maaih mienh dorh ziex nyungc daaih zoux da'yietv yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv baac ih hnoi yie mbuo hoqc taux gorngv oix zuqc bun yie mbuo Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu zoux da'yietv yiem yie mbuo maengc, gunv yie mbuo nyei hnyouv. Ziouv ziouc haih ceix fuqv bun yie mbuo. Laengz zingh yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Aamen.